General Temawany, Secretary General pa NRM Richard Todwong, Odoc Pagoda nyo Odoc Olak Bosco, lakodi politics moni me bwolo ma wun wucako kelone i lobo Acholi-ni omyero wugik koko. Lakodi politics moni me miu ma wun wucako kelone i lobo Acholi kacel ki i dye gulu-ni omyero wugik koko. Kodi politics moni me kaco lutino anyira pa dano ki bol-li wuwek koko. Kodi politics me kaco lutino anyira pa dano ki bol-li wuwek koko. Eni dong General otemo awanygi ki Secretary General Richard to dwongi ki dong olak Bosco nyo odoc pagoda. Joni dong gukelo system mo me politics i Acholi ni ka dako mo keken ma mito cung i te party NRM omyero kong gibuto kwede. Dako mo keken ma mito cung i te party NRM omyero kong gikac woko ki bol. Joni gukaco lutino anyira pa dano ki bol marac adada marac. En pe gitamo ni dako eni tye ki cware, dako eni tye munyomme. I ada, teke in imyero icung i te NRM onyo imyero imak bandera pa NRM, omyero inge ni otemo awanygi wang ma gukaji ki bol. Omyero inge ni odoco lak onyo odoc pagodagi wang ma gukaji ki bol. Omyero inge ni Richard to dwongi wang ma gukeji ki bot eni dong tye calo kontrak ma joni guyubo oko. Kono gitye i poko two, kono gitye i nywal me yweka, kono gitye i timo ngo, gin ma gin gingeyo, gin ma gitye timone gin aye gitye ngeyone. Man eni weng lok acel-lu, lamwaka Catherine obedo ko mot ni en ka pe emako tema cok ci en pe ebikato kwir. Omako tema ko cok ka otiyo style weng. So en dong tye calo kontrak ma mon me i Gulu onyo me i Acholi dong gumako calo kontrak. Anongo i kare mo en mon eni ma gitye i cung MP ni abilwongo nyinggi weng tin gitye ka bokone i kin piny ni ber olo ka ladit NRM mo obuto kedi ka ocung kedi ka gine loyo loyo ma nongo kibuto kedi nono pien joni in ka gubuto kedi olo gicung kedi wek ikato kwir but Sharon bal mo igeno obuto kedgi nono. Cako buto kedgi wa ki i praimari ki i gulu public. Now eni dong atye donyo i kom lok kikome. Acako tin ki i kom Sharon Balmoyi man woman MP me Gulu district. Woman MP me Gulu district Sharon Balmoyi en i kare ma onongo en kwano i Gulu public. En onongo maro keto cwinye i kwan tutwal, mono odiko con cito i gang kwan. Onongo dong tye i P6 onongo dong bino bene dong i P7 kenyo. Ci dong i kare eno onongo piny pud pe ber tutwal. Co mony pa NRA En odiko ma Caron bolo gine i gang kwan-ni, gumako Caron, bal mo oyuko kwic, gudiro mere manok i nget yo, ci gubuto kwede kwici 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 kwici, buto kwede alany alany. Te latin matidi onongo bene pud kwano P6. Gubuto ki Caron kwici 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 Caron bal moi. En ngur ngur pa lok tye waco ni Paul Kagame kikome ma en tye president me Rwanda en aye obuto ki Sharon bal moi. En Paul Kagame kikome ma dong kombeddi tye president me Rwanda ni en aye koko nyo ngur ngur tye ma waco ni Paul Kagame en kikome aye obuto ki Sharon bal moi. Ma onongo pud tidi kwan i Gulu public. Now gin ma timme eni yera eni dong me 2020-2021-ni, Sharon Balmoy ocito kok akoka bot Salim Saleh, okok akoka i nyim Saleh wai ni Salim Saleh okony en, en me acel en macalo Sharon Balmoy en dong pe ebinywal pien ludito mony pa NRA ma Kagame bene tye one of them. Gubuto kwede obuto alany kikome. Gubalo ot nywaleko, en kombeddi dong pe ebinywal. Ma lubbe ki pim pa daktar, daktar owaco ni en dong ebibedo lalur matwal. Cito ma okok bot Salim Saleh i barak kuca ma pe lare i nyim Salim Saleh. Paka kica dong mako Salim Saleh, golo oda ni kitim yo weng kiti ngo myero kinen ni Sharon Balmoyi okato kwir me bedo Woman MP me Gulu District. Meno aye gin mutimme. So, joni gutimo gine weng, gukwalo kwir weng bot Sharon Balmoyi, kun kwir-ni kicito polle kiyako ki i barak ca. Man barak ca-ni ma nyen oywek ca-ni kwalo kwir-ni, barak ca-ni tye tye i palaro. Nyen ka opone koni abiwaco Nying barak eno barak pa mony. En aye dong centa me kwalo kwir madit loyo weng i Gulu district. Neno. So gutimo yo weng paka Sharon Balmoy okato kwir en. Wuneno loko? Ngeyo bene lok ku. Bedo calo gin ma kigoyo i wi cet. Bedo bayi. Wiye pe niango dano maber. Ento ka ineno wake me i kome, itamo ni gin mo ma niang. Pe angeyo pingo en Lubanga oketo jo ma giwakke gijenye ni nongo giming kwici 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 nongo gitye dense wigi pe tiyo nongo gitye dull and dormant. Yes, Sharon Balmoy is somebody so dormant she doesn't deserve to be a woman MP or a leader at all. Meno wa wa leading gange pe obitwero. Nongo bene gum maber Lubanga pe omiye nyodo. Bene pe onongo twero pwonyo lutinone kit onongo Lubanga omiye nyodo. Too dormant. When I say dormant, dead, not, not dead but not active. That is the meaning of dead, you know, of dormant. Not dead but not active. Pe oto gire, but bedo wai gin muto, bedo wai lyel. Tye ma ngic coko ni bi. Eni ni pe twero bedo woman MP. Be wa leader, leadership position mo mubedo iye be pe kit ma class monitress me primary pe obedo. Ci eni wun wucako cwele i latela, wucit ka telo Gulu district kulu, Gulu ma nyen oywek-ki. Ah, wun dong wukelo ayela i Acholi ma pe larre. So, gin ma tye ka timme i Acholi en aye politik me kaco dano ki bol, politics me kaco lutino anyira pa dano ki bol-li. Ineno? Kitye ka yero ngat moni nyo kiwaco ni en aye obed flag bearer pa NRM nyo pa political party moni simply because ni nyo coordinators pa NRM nyo secretary general gi ki ludito pa NRM ma guywek i gulu. Koni i gin chairperson pa NRM koni nga gini nongo gukaco ngat eni ki bol matek adada ginongo ni dong ka mo ma gitwero keto ngat eni iye pe omyero kit ngo gicung ngat enoni gicung ki ngat enoni obed flag bearer me party pa NRM man eni gin ma tye ka timme i NRM gin malit tutwal gin marac tim caro. Lutino gitye poko two eni citayil mo mere me poko two mo ma konye pe. Kono en calo nya pa daktar dong kome kit odeno can kede. Tim ango Nancy? Joni okaja tim ango Nancy ki bol marac adada labongo kica bene. Ci dong wun dong mono ma wutye ka time kumeno ni diki maca laco moni ma bino nyomo atim ango Nancy ni obinongo ngo dong? Dok tika obinongo moc dako ma obinyomo ni? Ma kom bene dong jo ma gicung i position eni, mon eni ma gicung i position ni nongo okajo gi ki bol loko kwiji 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 nongo onyamo gi onyamo alany nyam kwiji kwiji marac adada. Eni gin mo malit mada ma tye ka timme i Acholi timo macalo angeyo dano mapol gilworo lokke loko lok i kome but an calo Daniel Soka ni kono alworo mere ngo an kono gingo alworo mere ngo ma mere winyo tingo cetta ocwalo mere malo wa yam con ata Lok ada, agak lok ada. Man Tony Awany kikome okaco atim ango Nancy ki bol loko marac adada. Fada onen bene obino kenyo okaco atim ango atim ango Nancy ki bol marac adada. Inongo ni odoc pa goda bene kaka eni dane weng Ee, wujone, wun wutye ka poko two, cakol me poko two. Man aneno koya bene dong odonyo i klik ma megwu, lapok two muywek gudo, chairman okoya. Chairman okoya en aye lapok two mo ma oywek ywek mo i gudo ma pe larre. Tamo ko donyo matinone wa ki madongone weng donyo i kom mon moro kodi ki kit mo keken. Chairman okoya jal. Eh! Twon kono pur ko dano eno kicwegi nining nyo kono kipwonyogi nining? Ko mako twon file mugudo jal nongo tye wot yanka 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 iwe niang ming ma pe wac. Man kombeddi en chairman okoya en style gi me abor me poko two i dye gulu city ni ojoining en click pa otema wanygi ojoining en click pa to dwongi ki odoc pa gode gi eni aah mon gulu ma tye ka cung dong okur dong ibi ka ma dong onongo cilim me con dong ibibamo cilim i komi ma pe la cilim pa jo dok bene cilim onongo myero kong ki activating ki med kerone. Myero kimed kerone. Kodi lok moni ma dong kombeddi mon ki co gitye ka mwonyo yat ARV, ARV tye ka jilo two woko, tye ka jino two-gi-ni. Kombeddi gitye ka poko two marac tutwal, gitye ka neko gar aneka aye. Ka onongo jo mukene kong woto woko woto woko onongo ber. Man cilim jo eni kombeddi pe gilworo cilim. Gipoko atyer pien ada lapok two pe keco, lapok two ko ki ngone, lapok two pe keco. In ma komi yot-ti aye ibicako yenyo yat ni omyero idene nyo tol ni wek idene, but lapok two pe keco. Hmm? So eni politics mo me poko two ma pe konyo. Ko bin kong calo alima gi kong alima jal alima. Aneno alima ocito bot omera mo ma tye latic madit i gamente me NRM ocito ka reporting an bote kunu ni omeru dong oyeta kwiji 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 kwiji. Omera eni ogoyo cim bota loko kwede ni pud watye en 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 wan kede alima en bino tye ka bako doge ma tye ka kok akoka ni in dong iyete kwiji kwiji. An awaco ni an pe ayeto alima ayeta do anga ma pe ngeyo alima i gulu. Tin nongo awaro mo aye tye buto kwede, tiki nongo kancila mo aye tye buto kwede, tiki maca lacat duka mo ma tye buto kwede nyo labiacara mo, tiki maca ladit mwony, tiki maca lawer, tiki maca MC nongo tye buto kwede, tiki maca cagwok kono akauntan nyo latic mo me dictrict, tiki maca nyo kono ladit polic mo. Alima gini kono keco, alima gire pe lacani, mini ka imito, mini alima opoko gini bot dano kenyo ma pe lar ki doge doge mini alima pe lagem, alima iye yom nya pa dako in iye yom miyo gini kit mo keken pe bitamo. Alima obino myel amyela i Acholi in obalo wi dano weng. Alima, lewic mako in ka Alima ocako myel. Alima ka ocako myel, lewic mako in ma in itye nenone ni. Eh? Ento en Alima nongo lewic mo peke i wiye kwiji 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 kwiji. Eh? Wacito i open mic, pien open mic ki gulu no pa keng open mic. Wacito i open mic. Video eni tye bota wa i cawa ni kit alimo alima myelo kede tye bota wa i cawa ni a posting Facebook atye kede pud atwero posting ka nyi eni ma joni eni ma gikuto ban ni gubino abina ja joni eni ma gikuto ban eni tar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 a ajulina jal jal alima obino abina pa jal i wi stage malo Koro calenja koro nining koro alima tim pa alima atye ki vidio pa alima kany mapapat bota maromo 12 mapapat jwi atye ka myero ni abol gine i yamo ento cwinya moni waco ni kong iwek kong alima timmi ni mor kong in ipwonyogi kwene kong. Gitye dong calo klik, klik pa malai ma dong gunyuto gunongo ni buto ki politician doki magobane tye. Kweni joni guloko aloka ni buto ki politician dok magobane tye pien olo gubi ready position mo me bedo kancila three me division nyo kancila four onyo kancila five mo aber giftagi ogik ki malai ma oywek i limo. Ber gifta ka ocako poro niang iwaci niya ming ma pe lare tek wic mo obame tung awac kakaca kwalo anyira awac kwalo anyira kwene tek wic me cilo luriu piny kwiya piny tek wic luriu eni mere aber gifta tye ki cware maber te ature eno lacat gine ilimo lacat dukan. Larema bene nyinge ka pe onen ci nyinge orwenyo arwenya bota. Nyinge orwenye arwenya. Ka nyinge pe onen ci nyinge orwenye arwenya. Aber Gifta tye dako pa nyiri eno me te ature-ni, nyiri me te ature bene onyomo gitye ka bedo maber gunywalo lutino awobe bene aryo mabeco. Labeja man labeja ma obedo meya me Gulu-ni labeja bino dong aber gi dong gitye mobilaiza i limo kenyo ber gifta ja ber gitimo mobilaiza labeja bino timo en kampen i te ature kenyo eh. I gang pa nga? Gang pa cwar ber gin kit aber. Dano obedo amiyo tam ni jal te ature pien in onongo wan lwongo ni te ature. Te ature in ki politician obi mayo dako ni ba. Ko iwek mere dako ni obed ka nyipe i kom politician. Politician obi mayo dako ni. Aber bene in nge ger ni calo be bworo laco ni. Labeja onyamo aber kwiji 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 labeja me onyamo aber gifta kwiji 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 labeja weko kancila mukene dok cako pwane iye cako pwane iye nge labeja gini gitye calo gine Lalur gibino gikiro lac woko i dek moni maber ci labwor dong kuno, labwor kuno pien dong dano mukene wa ah, ka labeja bedo odonyo iye dano kuno dano weko eh. So dong jo mukene obino pwane iye jo mukene ma pe ngeyo aber ocito libo Sammy Ngwala mot. Cito omako Sammy Ngwala ni pik calo labwor biro kucok kwede Sammy Ngwala ori kome maber kenyo naka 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 man ingwala Sam me lira ni ba bedo wai gitye ki yat ber Gifta i kare ni waco ni iyuto rec madit loyo weng ki i pii onongo waco ni she has hooked the biggest fish in the ocean. Pe Gifta onongo otte tye i ngeta kumae, room-me tye just next to me. Ber Gifta ca ogolo Sammy Ngwala orii i kom Sammy Ngwala ocamo cing Sammy Ngwala matek oo kenyo ni calo kenyo oballe bolo bayo fail pa Sammy Ngwala cen. Man kombeddi dong awinyo ni gumako lirem gin ki lutemo awany king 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 temo awany dong tiyo kwede calo bag hand bags pa otemo awany dong awinyo tye dong cok gin abicel kenyo mun mere pud hand bags keken ni ka nongo dong pud lamwaka Catherine gi dong bor nongo dong pud gitye i palament kwija nongo dong hand bags kong dong gibedo ka miyo service ki macac muromo bot General Otemo Awany. Aa, wucamo kuc pa NRM man ba, lutino pa Ojok Awany. Wucamo kuc-ci. Tika maca kit bed ni wuto nyo dong adugine dugu twaca ka nyama i kom wun nyo i kom lutinowu, pe wukeco wucamo kuc i NRM. Mon pa dano mayo atyer gudyeceng. Kit wa ma obino ka kwang ki dakone i Acholi Inn, laco dok nono dako dong woko i Acholi Inn. Wuyako atyer ja labongo kica ja. Aa, lutino pa Awany wun cwinywu tek. Wun cwinywu tek. Wun cwinywu tek loyo cwiny Catan no. Wun cwinywu tek. I tim maraco eni we, lutino pa wany, wun ka Lubanga pe okeco, kica omako Lubanga i komwu, ci wun wubiwang calo Codom and Gomora. Lutino pa ojok awany! Lutino pa ojok awany! Man lwaki tim maraco eni-ni, wun lewic makowu kwo pingo? Man ka lut kot obino ocelo ngat mo i kinwu-ni, i kin wun lutino pa ojok awany-nyi, wun bene wubikeco i kom lut kot, nongo Lubanga pe ool ki tim abor ki tim gicerawu-ni. Lewic pe i komwu pingo? Pingo wun lewic pe i komwu? Bino kede bed ka telo dano, en ki tim cidowu-ni, nek, yako mon pa dano, tim abor. You don't feel guilty, wuwoto kede i kin dano matek bene ki cidowu, cidowu ni bino woto kede i kin dano ma cwinywu tek bene labongo lworo gin mo. Bin anyango Vanessa, file gi weng tye bota ka en, file gi weng tye en, file gi en, cwalo mot mot, tin kit wa dakika 30 aloko, nyango Vanessa. Nyango Vanessa i kare ca i BJ's. In pud idonyo adonya i BJ's nongo dong anya Vanessa gi dong gucako welcoming in ki smile mo ma tye bad news smile ca ni tye bad news bwunyo ca kono gipwonyo kong ngo i ot ka mo dyeceng kono dong i dyewor dong gibino ka practicing anya obino bwunyo kede abwunya bene anya Vanessa ca ka obwunyo abwunya kede wai ibiwaco ni gulu ka tona tin dong tye en be ibito ada gubineki labongo kica anya Vanessa dal. Bulu. Ka atye i lok kuman wa filim me weng anene wanga kuman ja. Ko ganyo myel ganyo myel aganya eni orajo myel araja eni kong kiken mono anyango Vanessa jal anyira BJ's kare ca pud en enene anena anena wa lutino eni gubityeko gudo lutino eni gubityeko gudo ko lugulu bitumo Anyango Vanessa pud obicito en i ground eno i field inge ni i BJ's ka parking mutoka tye ki kuca mutoka eno ma ineno ki parking gi ni nongo lwaki bal mo tye ka time i igi kunu ma pe larre bal nongo tye ka time en oweko light kunu pe giye bal nongo tye ka time i car eno ni ma pe larre. Kibicito ki buto ki anyao Vanessa eni mutoka eni ngeyo bene ni a wod pa ngadi eni nyo ngadi eni aye pud oa ka buto ki anyao Vanessa anyao Vanessa dugu nongo okiro pa film mo ma tye bad news dugu aduga kire ki myel bedo wai wanen gin mo pe ogudo bedo wai ngat mo pe ogudo anyao Vanessa wanaka nen obino tye fresh. Gin ma piny ru pien anya Vanessa gi gidok i gang i kine ka ca apar ki nucu ki aparacel gini mogo bene wa 12 mogo gidok ca acel lubo kite ma atye i dyewor en co mapat pat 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 ma gubuto ki anya i dyewor en kenyo i kine kenyo i kaka Ka pe 12 ci nongo 18. Lok aloka ma toco-ne wa ki macego-ne, ma toco-ne wa ki mutagi-ne, ma cekke wa ki maboco-ne. Ngeyo caic bol weng anyango Vanessa. Gulu. Politics me gulu-ne dong odugo dong pa malayi we. Politicians-e dong me i Acholi oweko ni malayi aye dong oloo we. Lutela me i Acholi dong waco ni omyero obed pa malayi ki lutim abor weyo Acholi. Weyo. Lobo Acholi dong omyero odug calo Sodom and Gomora ka timo abor. Abor bad politician pe wac. Politician abor ma politician tye ka timone kenyo kit ma otakine ma wange orongo bel onyo ma kilwongo ni min anga nyo min anga mogo tye min daktar kulu mogo tye min lecturer kulu mogo tye min accountant kulu paro kor codo ododo wa ki driver ne weng. Myero ma atye dwayogi i lok ma giboko aboka kong keken i mutoka jal, politician jal, ma omyero dano obok lok ma me development, developmental issues, lok ma twero donyo inongo en ma odongone eni weng kono i woman MP kono anga ki ki gin ma gitye ka discussing en me buto keken style me buto mani ma yomo cwinygi that is not what you went for. The local people did not send you to do that. You are supposed to be discussing developmental issues. Something ma twero konyo the local people that can bring development in our community. Not discussing sex, not discussing bed issue, not discussing sex styles. You people. Lacan obilo, lacan obilo, lacan ma onongo pe pe gin mo pe oneno kwo, pe ongeyo kwo ma yom yom-mi wa yam ogak i can. Poto i lony atura, bedo iwa i lwongo ma oneno i cak, oneno cak. Poto apoto ni wa eno ka to na piny gin ma tye timme i kin gudo eno politician ma gudo timgi rac ma pe wacce dwogo lucilo mo ma pe timme ma pe wacce lutim abor mo ma konygi pe pe giwore mon wa ki co ni weng mege wa ki kony me lwongogi ni bene woman MP bene pe kony me lwongone ni min ngadi bene peke pien tim abor ma loyo wa wode ko tim abor ma loyo wa nyare ko nyare ma toco mugono lutino matino tim abor loyo gi ko tam about sex keken Pol palament bene dong gilimo alima calo kuma, gicito gilimo alima. Teko signing tap poto lal loko. Mito allowance, cito mere i parliament just because of the allowance keken. Jami mukene weng tye sex. Ci cokke abibayo en pa woman MP moni ma gitye ka buto kwede i mutoka-ni. Tim mo me caro. Moni mego madit pe ye driver me latin Acholi. Kare man driver laloka ma dwaye-ni buto kwede weng video ne tye bota kany. Balo wigi o kwe kur kwe wek kong ci cokke abibalo wigi amito kong onongo akur kong o i dog pii amwoc kedgi kong. Man eni ma kilwongo en ko lamwaka Margaret Odwar ni bene vidio ne bene obuto tye bota kany. Odwar mito nginyo lake kwija ni etye ka boro bedo dio kono abim kwija ko kwe kono i Kotido sub region kwija. Ento gin ma tye ka timme ka kitye ka yangone ka i palamen nyo i lutel dako-ni ka ocito i gine ojoin i politics me lobo Acholi ka naka jwi in iyango ki i tyene keken ci igiko tung i te pene teke dong ojoin i politics kibicako yangone ki i wi lwete ka kibiyango kidelo Kikwanyo wa ki del wiye weng, kicito kwede cwaka eni weng wa ki del wiye weng, kiyango kwiji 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 kwiji. Ka in cagwok pe ibedo ka yango dakoni maber, wek dakoni ojoin i politics me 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 i Acholi, kibinyamo alany alany kwiji kwiji kwiji. Teke dakoni ojoin i politics me i lobo Acholi nyo kono ojoin i NRM party gi nyo in mere ni in kong itye lapwony, kong in itye latim ngo, Kor latim awar, kor latim biacara, kor accountant mo, i lamwor kwija nyo i kit gum kwija, nyo kor i agago kwene, kor kwene pat mani me Acholi kor i lobo Uganda. Cal dako ni dong kiyango ka odwogo i parliament. Parliament ka dong dano ocito iye, they get crazy, they get mad. Tim ma gitimo kunu, tye bad news, tye bad news ma pe wacci, bad news ma okato kakare. Dano myero kong guniang nying pingo Daniel Soka lwonge ni bad news nyo dano lwongo nying Daniel Soka ni bad news pingo? Pien an pe alworo waco lok ada, atyero en ada, en ma kono wutime ni wukan ni amoyo weng ka maleng pe ki cawa mo. Ming pe wamito nyibone i dye Acholi. Ka wan wabedo ka kano ming Ci dong wan pe wabicobo peko i Acholi. Wek wan wayweyo dyekal pa Acholi maber, cilo ki tim miu miu mo keken obed pe i dyekal pa Acholi. Omyero wan walwong A ni A, B walwong ni B. Gin marac kiwac kitut, kituc wang bur woko, kituc tut wek tut omol loko, two oywe woko onin loko maber. Co kura, kombeddi wadonyo. Alima the bad girl, Alima the bad girl, Alima, nying ma yam onongo walwongo kwede Alima the bad girl, kombeddi dong Alima the bad woman, Alima, Alima the bad woman, kancila awinyo bene kiboro ni cipika me Gulu, cipika me bol, cipika me abor, cipika me tim kwele, cipika me fornication. Lima, Bin i kom atim, atim langute ki tiko, dako mo maryek maber ma onongo aneno ci amwonyo laa i kome eni dako maber ma myero obed responsible ryek. Ka oloko bene wa i ngat eni dano moni iwinyo wa gin ma loko accountant URA pe ageno ka pud tye i URA teke bino donyo i position nyo i campaign kono me Gulu municipality woman MP race kono Gulu municipality woman MP race jal luco NRM gukayo ki bol jal gukayo ki bol jal chairman okwoyogi kenyo gudonyo kodi anga gimaro bedo enu inge ni en lu awobe NRM gimaro mako ambush ka moni onongo gimako ambush iye cok eni i mosh eno i gang lega pa cilam eno madit me Gulu gimako mere kwana I kona kenyo ma igoyo kwede kenyo nongo myero icit tung i the covenant gimako ambush kenyo attack mo ma onongo gitimo kenyo tye bad news en Sharon bal moi bene kare can ma kwano gudo public ki rapping around kenyo cok ki gudo public kenyo. Co gukaco langute ki tiko ki bol marac adada, ento gucito guweko opoto kwede. Gucamo cene pa langute ki tiko matek en cenene me ywara eni. Gucamo matek, gukaco ki bol matek ka dok guweko poto kwede. Wunen kong kit ma wun wutye ka lano lutino anyira pa dano. Ngon mogo mabeco cito keto two i kome, pokke cilim mo. Kit dong laco mo ma mito nining laco mo obiye dong peke. Kiro kwir i kome, kiro kwir obalo wang it oko, wang it maber ma onongo myero wan wamarri, okel lutino mabeco i lobo Acholi, dako mon mogo mabeco ma myero obed responsible onyomme omak otte ki obalo wang itgi-o, ngat mo dong ma ye mato pii i agulugi peke. Ngat mo ma ye mato pii wang itgi peke pien obalo wang ito, wun luwol, wuwolo wang ito. Dong joni me NRM gipe ka paro gin mo keken, joni gitye ka mito ni onongo gimwony wa lobo Uganda igi. Yes, dano ca otemo awanygi, Richard Todwong-gi, Museveni-gi, Salim Saleh-gi ki ludito eno mogo ma me NRM onongo gimito gimwony lobo Uganda igi ka dong gito kede dong mot dong Uganda dong obed igi dong gimwonyo dong obed igi. Tiyo pe ye jal ki cilim jal. Cilim calegi ka ocung dong inen wai cal agoya nyo cal cal apaya mo nyo yat apaya mo rwaco ko pien kaca iye kaca iye cok mail aboro kikome dude dong onyongo anyoga nongo kuman. Lutino anyira mito to atoya iye jal, gimito to pi dude ni kur, gitamo bene likke ni kur. Anyango Vanessa i 20 i 20 2017 wucito wunen post pa Anyango Vanessa wa i cawa ni oposting kun owaco atir ni Ka onongo ni baboons onyo ki angera ki ki gine ki ki gine ki obim eni me dog Karuma ni ka onongo ni gitye ki cente we onongo koro en iweko gang wa yam con ko itye i di forest bot abim eni wun James onono ki anga gi wan weng eni ma watye friends pa nya Vanessa Mera gi ki kwija weng pe dong amyero alwong nyingi pien dong itye i position ma tye sensitive. Ah, gin ma anya onongo posting i Facebook ki keken me lwongo co me seducing co me kelo attention pa co me attracting aneno ja gine anyango Vanessa ja. Coyo i kare mo i Facebook iwaco ni en ka onongo inongo laco mo ma tye ki cente onongo ibingute calo Coca-Cola kodi citayil ngode ngode enoni nongo kilwongo nining nongo en anyaka Vanessa aye ngeyo ni en onongo ka onongo inongo laco mo ma tye ki cente inongo to dwong eno dong awinyo dong itye ka mako to dwongo matek ni dong imak to dwong meno maber mak to dwongo ni kwici kwici eno winyo to dwong bene nyami twene awany bene bino nyami kono nga tye i cobowu kenyo mere dong tye yangowu dong calo gin tim kitye kelowu dong calo dek tim nyo ringo til ma nongo ca gwoki labwor madwong me gurup gumako Tye keli dong calo opego lum pien opego lum gin kit kol gin kit kul en aye lee ma dong labwor maro tutwal nongo labwor tye ka kilone ki kakaca-ni. Aina bene tye ka kilone ki angec kakaca. Opego lum tye ka kok kany, ngat tye ka paro koko pa opego lum peke. Labwor jal the carib the, the, the carnivorous ki keto anyango Venica Nancy Atim ango gi Sharon bal moi gi ca kitye ka kelo wu dong wutye ki kok kany ngat aparo pe lalur tye mako wun ki aka eni akakawu langwi kono kono cheaters bene tye kenyo leopard bene tye kenyo labwor bene tye kenyo kikajowu dong calo gin tim yweyo pe kok ngat awinyo dwanwu pe gukajowu kweci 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 gukilowu kweci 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 ngat aye obiye nyomwu ngat obiye nyomwu. Wubigak mere dong en ca gatti pa politician kumeno. Tim mo malik tutwal eni lok me cwercwiny. Ka watta mo ojoining, watta mo ma dako ojoining politics ming ming pa NRM enoni pako panga i kome. Ka pako panga ongaye i kome ci aoro lutkot alego Lubanga pa kwara lutkot i kome aye omyero ocel. Politics me abor timo marac. Museveni bene ming. Famili pa Otema Weny gini onongo pe girwatte ki me bedo leaders pien background gi is too bad, background pa luyak, lunek, lutim abor won to en Museveni obino bene i kom ewok ki i nek ki yak. So tell me your friends and I tell who you are. Larem laneko bedo laneko, larem lajok bedo lajok, larem malaya bedo malaya, larem lakwor bedo lakwor. Medde kwede but okur mac me kapiny tye ka bino i komwu. Lwonga ni His Excellency Daniel Soka atye ka bino ki detail madwong mukene.